Molweni comrade. Ndithathe lithuba ndixolise kuba ndikwazanga ufika namhlanje njengoba bekulungiselela ukuthi sifike sizokwazi ukuthi sixoxe ngodaba lombutho wethu umkhonto wesizwe. Kodwa ke ndiye ndadibana nengxaki yoba kunoqabane oswelekileyo. Lo qabane besisazana kakhulu, bese kuyilungu lomkhonto wesizwe, indoda nokho ethexa amaqabane alapha kwakhiwe khona lapha ehlala khona le ndoda. Kwacaca uba kulukhuni ukuthi uqabane namaqabane ethi andize ukuthi sizomfihla, ndithi andizukwazi ukuza esebe sekuyimcimbi wakhe wokugqibela. Lo nto futhi yaphinde yaqondana nengxakana nokho bekufanele basizilungise. Kwacaca ke ukuba xa useBhayi naxa useMonti indawo iqhelelene, andikwazi uzenza zombili. Lase ndithi ngandithumele amaqabane amabili enwaziyo ukuba azobeka lo myalezo, andicelele uxolo uba nokho kwanamhlanje sizawunquma ilanga endizabuya ngalo ukuzapha kuba ndifuna ukubuya ndinexesha elihle ukuba sikwazi ukuthetha ngokuthi lelizwe siliguqula njani na ukuba libe ilizwe labantu balo na, thina ndlu emnyama. Kodwa ke ndithe andithumele izinkokheli esinazo kwi-National Executive Committee yethu ukuba zizothula lo myalezo. Sicela uxolo nivumelane nazo ke lama comrade omabini ukuthi yeyiphi idate enizayibeka, nivumelane nawo, ngeke isohlule xa seniyibekile ebese ndiyeza. Ngeke ndisagqiba ngisho iminenye ngelo xesha, ndohlala amalanga amabini ukuze silungise yonke into efuna ulungiswa. Ndiyaxolisa uba ndikwazanga ufika, hayi ngoba bekunjani. Niyazi xa kukhona osishiyileyo nokho into ongakwazi ukuyivika leyo. Sizabonana ke maqabane bude buduze, gqibani ukuthi imini kuzaba yiphi endizabuya ngayo sizokwazi ndinexesha eliphelele. Ndiyabulela maqabane.